Tunia hi episode 5 ini ngai diu ahi. Student dang ho chun Jandi a cycle chu aha lhah peh uvin, ama jong hi hatah in ana engbol tauvin ahile, a accident na akisuhkhah toh chun ahile, ama jong alal lheh jengin, tola chun alhu tan. Junpyo agache in engbol ho lah mi khat pa chu avon, adang khat pa jong chu asam a amanin, aman jong ale engbol tai. Chijal in student ho masanga Jandi chu agakoi jin, akisuhkhah athabei toh chun ahile, aman jong apomin ahin puidoh tan. Jandi in, kei kahi mong mong poi atin ahile, Junpyo in, ham hih in thipbeh um in atin, Jandi in, nei tahsan nailou ham atin, Junpyo in, nang katahsan e ati phat hin, Jandi jong alhase valin ama jong akap tai. Junpyo in a in a apuilut in, anen ho chu athih theng peh in, hichan thoh tah a, khah jong nakhah doh nailou ham. Min attack nahin bol ahile, najam ding hi chu me. Na IQ jong hi anem lheh jengin, nangol lheh jenge tin ahouse in ahile, Jandi in, nanga kona hitabang thu ho hi kangai nom poi atin, Junpyo in amai jong chu anen ho athih peh in ahile, ane chu ave ve in, chuphat in ama jong hi ahung nervous thim in, nanop le nachangin kitheh in atin, dipchah tah in room a pat in ahung pot tai. Aloi teni hin Minji hi agapui lhon in, Junpyo in insunga chun ana ngah in, aloipa Woo-bin hin, Minji kindergarten a a album chu ape in ahile, Junpyo in avet ahile, Minji alim kikhot se chu amu in, aman jong aneo lai hi ageldoh in, Minji hin aneo lai hin ama lim hi ajih in, ama hin aneo lai a pat a hi ana deichat thim thim dan ahi. Junpyo in ganhing akichat jeh hin thousi khat hi aleng in akicha in ahile, Minji chu agache in thousi chu agavei lhan. Alim choi chu Junpyo in avet na ahile, ama lim ahi jeh chun alung ahang in, asa lhah peh in tola chun asep lhan, kengchot phanan anei jin. Nang ipi a nakigel a, kei naji ding kahi thei ding ham. Kindergarten a pat na nodoh ding nanop ham atin, ama chu tola ason lhu in. Mi hoimo na in a kiche tan tin ahouse in adalha tan ahile, anunga hin Minji hi akap kap me. Hiche Minji hin ageldoh in, hiche nikho jou a pat a itobang a hinkho kaman ham ti nanghon nahepouvin. Kum 3 lang kicha tah in hinkho kamang in, chujouvin Germany a kachen. Kum 2 jouse le plastic surgery kakibol jin. Thousi ho dan tobang a neihou a najam mang nung chun, hiche nikho chu second khat jeng jong kahaimil theilou ahi atin ahile, Junpyo in, ngaidam thumna khamset thil kaboldoh tai tin ngaidam athum in ahile, Minji in, nangin ngaidam nathum ding chu ken kajah nom ahipon, phatah in neihin ve in, kamel hi hoilou ham, neideilou ham, tuni nikho tobang ahung lhun ding hi sotna pat a kana nga nga jing ahitan. Lungset tah in Minji hi kalungset e tin, lungset tah in kalungset e neitin atin. Hiche aseisah nom jeh chun ama jong atao tho jeng tan ahile, Junpyo in nang hi mi motah khat nahi, masanga toh tua toh thakhat chat nahin. Tua jong thousi bang bang nahi nalai ji. Ahin masang sangin nakhohse jo cheh tan, masanga chu lungthim hoitah le mi ngailut ji dan jong nahenai atin adalha tauvin ahile, anunga hin Minji hi akap kap jeng tai. Junpyo hi Jandi room a chun agalut in, Jandi hin insunga chun thil ahol lele in ahile amupon, chuphat in Junpyo in ipi nahol ham atin, Jandi in, ipi bola na in a hi neihin puilut ham atin ahile, Junpyo in, nen dehduh a nakhut le nakeng kisukha a iti na in a kahung thah ding ham, nanu le napan namu le kipah ding nahisah ham. Alunggim nalou diuvin driver pa kasol in, navon le nabag jong chu hol tahih in kapai mang tai atin ahile, Jandi in, isuhtheng ahile akit thei hi chu me, ibola napai mang ham atin, Junpyo in ipi ti nabol phat na chu chu nanung akit ding ham atin, Jandi in, kei dry cleaner chanu kahi lam nahet lou ham tin akisen in ahile, Junpyo in akam chu asipchah kheh in, Jandi jong chu apao pao jengin akitom tan. Junpyo in anailut in ahile, Jandi hin ipi eilo got ahi ding o tin akicha thim in, Junpyo in lou bom chu ala in, ana a akoh lai chun band-aid abeh peh in, chujouvin akeng lah ho chu lou anupeh tan. Jandi hi nomtah in ana imu lha tan ahile, Junpyo in amu phat hin pon phatah in asil peh in, Jandi hetlou kah chun achalpang chu achop peh in aman jong light athah peh in kot akhah in adalha tai. Jingkah hin Nangthethun ahung thoudoh in ahile Butler Lee le insunga natong ho loi chun a uniform ana choi uvin line a ana ding uvin Butler Lee in Hiche na uniform le na ngaichat ho jouse ahi. Ahivanga thil khat a vang nang approval ka ngaicha uve atin cycle khat hi avetsah uvin ahile ama jong hin atol lele in cycle chu aning akah aven, hiche kei a toh akilou poi atin ahile cycle dang dang jong hi ahin tol lut be uvin aman jong Aman chu avet na ahile tam asa lheh in, kei a chu man tam ahipoi atin Butler Lee in. Jania akipai mang tabang chat chu Young Master in ahol dingin eisol uvin ahile, hitabang chat chu kahin mu pouvin hijeh chun aum sunsun hi nadei penpen khat kilhen tan atin. Jandi in ahivanga hiche hi man tam val hila atin, akiphat lam kit phat chun ama jong athip beh tai. An ne dingin dining table a chun atousah tauvin ahile, an kihon ho chu ave in thupi asa lheh jenge. Butler Lee koma Junpyo kamudoh hih beh e atin ahile, Butler Lee in jingkah matah in apot tai atipeh e. Junpyo hi Jandi tena agache in, anaopa hin amumu hin gangchal in internet a chun ave in ahile, alim hi ahin mudoh tan. Ama jong ati aja val in, apa hin ahet lou jeh chun, iti dan a computer hitia hin amo tham tham ham tin aphoh in, alim ahin mudoh phat chun ama jong hi ati aja lheh jengin, achapa hin Junpyo ahung e atin kot agahong lhon tai. Insunga akoulut uvin neh ding ape tauvin ahile, aman jong neh thei khat chu alan, hiche hi side dish a naneh jiu ham atin, khat hon jong henge ati tauvin ahile, Junpyo in akam a henglut loi chal in ane tan. Abana khat hi ala kit in, hiche hi ipi hija thousi ham atin ahile, Jandi naopa hin thousi ahipon nga ahi atin, anu hin, itobang naneh ji ham ti kahet lou ahin, aum sunsun hiche hi namei in atin ahile, me khat chu ave in, amin ahin seidoh in ahile, Jandi nu le pa ho loi hin amin ahe e tin akipah kei uve. Junpyo in jong kipah tah le tuitah in ane tai. Jandi school agache in ahile numei khat hin agakai jel in news chu avetsah tan. News a hin Minji aneo laiya hoimo a plastic surgery abol a kona hung hoi dan chu news a asoh in, khatnu hin iti dan a Minji in nahin lhep ham atin, amaho hin Minji aseise uvin Jandi chu abol pha tauve. Ahin aloinu khat aseiset jeh u chun Jandi hi alunghang thim in, nangho jong nana u, namit u, naha u, abon chikeiya hi sum a nachoh u hilou ham, atin ahile khat ho jong chu athipchet tauvin, Jandi in, thil khat nadei uva ahile sum a nachoh jiu hilou ham. Ahivanga melhoina hi kicho theilou ahi. Nanghon jong surgery nabol u hilou ham, ibola Minji naseiset u ham atin, ama apanpi hi Minji hin ana ja in, Jandi in khat ho loi hi houtin ahousen. Achedoh tan ahile, amaiya hin Minji ana dingin, nomo satah a khun ngaidam thum in ti jongle chun kathum lou ding ahi atin ahile, Jandi in amai abehpeh in, Minji in, ngaidam vang kathum thei mong mong lou ding ahi ati kit tan ahile, Jandi in amai chu khatvei abeng kit in, ngaidam thum jongle chun kahin ngaidam ding tahsan hih in atin, aman jong thipchet in adalha tan. Minji jong akiphalam val in akap kap tai. Minji in school adalhah ding tah jeh hin school lang chu ave in, ama hin athilbol khel akihet in ajachat jeh a hi school hi dalhah ding agot ahitai. Jandi classroom agalut na ahile a soft toy chu table a ana kikoi jin. Kakipah e, avel in kimuto kit na hite tin note ana kidalhan. Jandi a engbol vanga hi ama hin loi phatah a anei jeh hin achedoh hi alung ahel in ama jong alhiso e. Junpyo in Jandi chu canteen a apui jin student ho koma F4 member khat hina a tunia hi phun nom khat kanei je. Tunia kipat a hi Jandi hi kadongmanu hiding ahitai atin ahile. Adeichan u hin kidang asa val in alhu leu tan, aloi teni jong hin akipapin khut abeng lhon in ahile, Jandi hin ahipoi atin adalheh vang chun Junpyo in, tunia kipat a ama against na natong mi aum ahile, kei against na tong ahi tia kalah ding. Try jong na try lou ding u ahi, nahet u nam atin ahile khat hon jong henge atiuve. Chupet hin Jiho hi ahung kinungle tan, Jandi in amu chun asunga hin akipah lheh e. Jiho hung kile hi aloinu koma asei tan ahile, aloinu hin ahiloule kholanga boina khat toh ahin to ahidem atin, Jandi in khuti hi ponte tin alungnom mo thim in ahile, aloinu hin achutile ibola lungnom mo tah um nahi ham atin, Jandi in thil khat jeh in imacha kasei thei poi, alunggel hi ahung jat chom beh e atin ahile, aloinu hin ipi lunggel em atin alungdong keijin, Jandi in alunggel kikhel toh akilou ve atin, aloinu hin Paris a pat a ahung kile jeh a khutia um jong hi maithei ahi atin, Jandi in chuseh seh chu ahipoi atin, chupet hin anaopa hin aloinu hi phone ahin bol in ahile, aloinu hin in a boina um hile akilom e chi in ati tai. Aga che ahile a insung uva hin thil thah ana dimset in, aman jong chuho hi hoilai a kon ham tin alungdong keijin ahile, anaopa hin Junpyo in ahin thahsah ahi atin, anu hin lupna jong len val a kot a kiti jeh a asunga kikoilut theilou a kanungpeh u ahitai. Kot suhset angai ahi jongle ana kisuse henlang ana kilah taleng pha ding hija atin, Jandi in min ahung thahsah mana chu ibola thil namoh lah lah ding ham ati tan ahile, apa hin delivery ho chu amona imacha aumpoi, asei dungjui uva thil thah ahung u ahin, chuchu amaho kin ahi ati tan, anu hin Junpyo in eiho a ding seh abol jong hilou maithei ahin, amaho family jong aminsetna lou diuva abol jong hi maithei ahi atin, thu mo seisei hih tin Jandi chu aphoh tan ahile, Jandi in chena ding cha jong ong lou hela ipi ti i um diu ham atin, anu hin achutile thil jouse hi pack utin, thinglhang langa napaneo ho koma naman a dingin thotdoh taute atin ahile, Jandi hi apa koma chun akiphin tan, chuphat in apa hin deilheh jongleu hen nungpeh taute atin, anu vang hi anom pon. Anaopa hin TV beh hi kikoi ute atin ahile, Jandi hin anaopa chu aphoh tai. Ama jong Junpyo koma aga chen ikihou ding ahi atin ahile, Junpyo in ipi nahung bol ham atin, Jandi in Korea pao nahet lou ham atin, game akichepna maiya chun adingin asuboi tan ahile, Junpyo in potdoh in tin asondoh in, Jandi alunghangin a game kichep TV chu athapeh tan ahile, Junpyo in record thah kiset gu a nahung suboi tai atin, Jandi in ibola kei dong louva ka in uva thil khojat naga thah lut ham atin, Junpyo in nadeilou khat tou um ham, aum ahile seijin kaga khelpeh ding nahi ati tan. Jandi in nahin thah lut ho tobang jouse chu kanei soh kei u ahi atin ahile, Junpyo in athah a khel ding kati ahi atin, Jandi in kei a dinga ipi nahi hija, ibola hitia chu nabol ham atin, Junpyo in jani a kipatna nadongmapa kahi tah chu la atin ahile, Jandi in dongma nanei seh le van thah, furniture, thil ho hitia hi nachohpeh ji dan ham atin ahile, Junpyo in ahi chu in jong khel ding kati ahile, secretary pa in dry cleaning business abol jeh uvin khelpeh da tan eiti e atin, Jandi in kei hi ipi a nei gel momong ham, loi idei ahile sum le pai a choh ding ahipon, lungthim vetsah ding joh ahi. Masanga koi toh nakingai kha ham vang kahepon, na umchan vang hi kadei momong poi atin ahile, Junpyo in koimacha toh kana kingai kha poi atin, phat in Jandi in achuti ahile tuchung hi kalah ding ahi. Ahin akit le vang ching thei jin atin asen tan ahile, Junpyo in kahin phat bol ahile ipi bola kachunga hitia hi nalunghan ham atin, Jandi in kon eiphat bol in nati ham atin alunghang cheh cheh tan. Ache kigot akihei phei ahile, Jihu numei khat toh tou chu agalmu tan ahile, ama jong hi alungthim anom beh tapon. Yijung jong hi Jihu umchan hi alungdong lheh e, ajeh chu nidanga hitia hi um ji lou ahi jeh hin alungdong in, ahung kile jou a pat hin akhalah thim in, Jandi in jong aumchan chu kikhi asa lheh jenge. Ajinga hin kigel pum hin school a achen ahile, student dang ho hin ahin phat bol tauvin, aman jong chilang khu veuvin atin alhemin gangtah in ajamdoh tan, achena ji muna chun agache tan ahile, aginchat lou beh in Jihu ana umin, Jandi in itile nakinungle kit ding ham atin, Jihu in kinungle tapong kate, Junpyo toh hin nakingai tahtah ham atin, Jandi in chichu atin aban asei thei tapon ahile, Jihu in ken la kei toh ikingai ding ham kati thim hija atin, Jandi alungdong in ahile, Jihu hi anuijin katotna hi bouve. Ahilouleh Junpyo hetlou kah a go a ikingai ding ham atin, Jandi hi alung adong lheh jengin, Jiho in kakah le kahin ngai ji e atin ama jong achedoh tai. Jandi bazar a ahung vahdoh in ahileh lampi a chun coins khat ahung kilih phei amun, chuphat in aman jong sum ahi jeh chun gangtah in a coins chu akilah in akipah kei jin. Junpyo in aumchan chu ana thim vetvet in anuisat in ahung potdoh in, sum hijat cha khat mu a nakipah kei ji atin ahileh Jandi in laiya ipi nahung bol ham atin, Junpyo in insung thil thupi tahtah nahung kithot a complain naga bol in, hiche coins meimei mu a nakipah kei ji atin ahileh Jandi in adan chu nangin nahin peimang dan ham atin, Junpyo in efforts nahapeh na jal a kipamana khat kahin lesuh ahi atin ahileh Jandi in nanga hileh kinunglah tan tin anungpeh got in, Junpyo in angaipoi, nangin kikoi dan tan atin ahileh Jandi in nang kamu phat in kadau jouse akichaidoh tai atin, Junpyo in apuidoh got ahileh Jandi in natonga kache got hi chu me namu lou ham atin, Junpyo in nanodoh jongleh keiman mopo nang kate atin ahileh Jandi in keiman mopo nange ti thucheng chu seisei tahih in atin, Junpyo in anunga chun ason in apuidoh tan ahileh aloinu le manager pa hin amu lhon in aloinu hi akipah kei e. Amaho mall a hin apui jin secretary pa koma customer ho jouse hi abon in soldoh tan atin, secretary pan pung 3 sehseh ngah in atin ahileh Junpyo in hiche chu ngah jou pong kate atin, dukan khat a lut pan heels khat hi alan Jandi chu apui phei jin, mi jouse potna thei ding chun alarm chu ateh tan ahileh customer ho jouse chu akichauvin ajamdoh tauve. Swimsuit ho hi avetsah in ahileh Jandi jong chu athip chet in ama jong hin van akikhel in akilimsah lheh in, Jandi jong chu avan aga kikhelsah tan. Mitbeh le lukhuh jong hi akitry sah tai. Aloinu hin pamlang ave jiji in ana ngah lal kei jin ahileh manager pa hin guhthim chan neimo dalhah kit tahih in atin, Gaeul in hoimachan che pong kate atin, manager pa hin nei dalha tahih in atin asunga alut tan. Pen hin Yijung agalut in Gaeul akhut a agakai jin apuidoh gon ahileh Gaeul in kei Jandi kahipon aloinu joh kahi bouve atin, Yijung in kino in nakino lou ahileh ilap lhon lou ding ahi atin ahileh aloinu hin kaloinu ipi ti ham tin accident ahisan atija lheh in, Yijung in ikino lou ahileh inung mu kit lou maithei ahitai atin, chuphat in aloinu jong hi alunggim lheh jengin akigong in ache lhon tai. Private lenna khat mai a hin ana ngah uvin ahileh Jandi teni ahung lhung lhon in, amani akimuto lhon chun alungdong kei lhon in, Jandi in Junpyo koma ipi thu um ham atin ahileh Junpyo in tua hi trip a iche ding u ahi atin, Jandi in kanu le kapa koma jong permission kakilah pon hung thei pong kate atin, Junpyo in permission ken kalah ahitan, nachanga che ding ham ti alunggim ding jeh uva naloinu hi kagapuisah ahi atin, Gaeul in aplan u ahetdoh phat hin alungdong kei je. Amaho jong lenna sunga hin ahung tou tauvin, pilot pa in lenna chu start abol tan ahileh agin chun Jandi teni jong hi ati aja lheh jeng lhon in Junpyo in, ole natija val a nahai thei lou hitam, oxygen mask kahin lahpeh ding nahim atin, Jandi in trip a che ding nati tah jongleh kei neidoh masat thei lou ham, hitobang ho hi Shinhwa Kindergarten a chu nana kihil lou u ham atin alunghang in ahileh Junpyo in nang toh mun nomtah khat a che nom kahin, ima jouse jong gontup ahitai. Nang Korea naum lou ahileh aboi um ding nahisah ham atin, aloinu hin restaurant ipi ti ding hitam, manager pan ium lou hedoh leh lunghang lheh ding ahi atin, Jandi in ahithei lou thil ahi, ikile ding ahitai tin ahung dingdoh in ahileh Jiho lungnom tah in la ana ngai chu amun, achedoh go teitei lhon tan ahileh crew ho khat hin neh ding le don ding juice ahin dom phei in ahileh che amu lhon phat chun amanin jong aducha kei lhon e. Achena ding mun u island mun chu agalhung tauvin, Jandi in jong nop asa val in room khat a hin agalut in pamlang avet na ahileh tui ho lah chu nom asa lheh jengin, ama jong insunga chun avah lele in bathroom ho lah jong chu agaven ahileh nom asa lheh jenge. Ana tou ahileh Junpyo hi agache in, Jandi in aumdan hi tui lah a kilet toh ikilou uve atin, Junpyo in hungin tin pamlang a chun apuidoh in, aumna in u hi tui lah a kisa ahin, Jandi in amu chun kidang asa lheh e. Abon uvin amaho jong kichepna thei thei a hin akichem uvin, bazar jong akai uvin, Jandi teni jong hin nom asa lheh jeng lhon e. Twi panga Junpyo toh avah lele lhonin ama hin, ipi ti dana koimacha umlou ham tin alungdong keijin, Junpyo in, nang le kei bouseh i um lhon ahi atin ahile Jandi in, ipi jeh a mi umlouna island a neihin puilut ham atin, Junpyo in, ajeh jong aum deh pon ahivangin kalungthim a thil khat kagel e atin ahile Jandi in, lunggel chom khat nanei a trip a hi neihin pui hi ve tana atin, Junpyo in, nang hin thil jouse hi ase lang langin nagel in, thil namoh gin momo e, ipi hile kanung hin jui in atin anung akijuisah tan. Mun khat a hin table chunga neh ding twi tahtah ana kikoi jin, Junpyo in jong Jandi chu atousah in, Jandi in thupi asa val in magic toh akilou ve atin, chupen hin anu le anaote ho hin video call ahin bol tauvin, Junpyo in, Jandi toh jong ka umkhom e atin akihousah tan ahile ama jong anu le apate ho toh chun video call a akihou uvin, ankote jong thusei ding akichu tho liu uvin, Jandi in, imacha seilou a kachedoh hi lunghang lhon hih in atin ahile, apa hin lakhoh asa pon, keiho dingin imacha lungkham hih in atin, anu hin Junpyo hi phatah a nabol phat ding ahi, hiche camera phone jong hi a secretary pa ahung thahsah in, eiho insung dinmun ding hi ima jouse nang khut a akingam e atin phone chu athat tan ahile, hiche asei chu Jandi hin nopmo asan, ama jong chun anun akineppi ahi jeh chun alungnom mo in, Junpyo in, kabol khel khat tou um ham nalungnom mo e atin ahile, Jandi in, ima aumpoi atin kipa thu joh asei jin, Junpyo in, achutile ibola kap got nahi ham atin, Jandi in, kanu le kapate ho jong laiya hin hung thei uleh nop asah thei ding dan u atin, Junpyo in, na inkouva khatvei nahung ding u ahi atin, hiche ajah phat chun Jandi jong chu alung atongkha lheh in kap got tabang in aum in, Junpyo in, kathusei chu natohkhah lheh ahile apoi nalut hite atin, ama jong ahung dingdoh in asongkhol kam hi ahin sut lha in ahile, Jandi jong chu ati aja lheh jenge. Tunia episode 5 ini ngai u hichan hin akichai tai.